ang NYGC Naisyaga Channel Line Drama kag 106.9 ASFM The Community Radio. Nagadulong naman sa inyo sa isa naman ka istorya nga puno sa aksyon kag pagpasimpalan nga aton ginatig uluhan. Jackie, ang Batang Karatidor. Aton kilalahon si Jackie, ang bata nga may pinasahi nga abilidad. Sa piyak sang iya pagkabata, nga madamo sang nagahingabot sa iya, aton hibaluon, aton diskubrihon sa Jackie, ang Batang Karatidor. Ginsulat kag sa idalom sang direksyon ni Peter Gabrina. Audio Vision Editor Romel T. Pineda. Kaupod man sanday Emilio Magbanwa, Rayjan Domingo, Pauljan Organya kag Kuya Hil Andan. Hoy mga kaibigan! Tara na! Halina at makinig sa NYGC Blind Drama. Dito ay hindi lang kayo matutuwa at maiiyak sa magagandang kwento at audio drama, kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-subscribe na kayo ngayon sa aming YouTube channel. Pindutin ang notification bell para lagi kayong updated at hindi makaligtaan ang aming mga bagong upload. Karon sa kasugpon sang aton matahom nga drama nga puno sang aksyon kag pagpasimpalan. Jackie, ang Batang Karatidor. Diyan si Sirman. Umatod. Basikod. Ara sa saya nga kwarto. Kantuan ta buyong. Sige. Kantuan ta sa pundok. Ilis-ilisya ta nga mabalos kita kay Jackie. Gabay pa ta di kung magpasugot lang si sir. Mapasugot na siya. Ari na kita sa pirtahan sa kwarto ni Sir Boy Tirador. Tuktokan na, Pordo. Oh. Walay na nakalak. Sulod, sino walain na? Sir! Kami ni Pordo, sir. Oh, matuod, sir. Pwede ka sulod, sir. Sulod ka mo nga duha. Abirto'y na walain na nakalak. Sulod kita, Pordo. Oh, boyong. Malapit ka mo nga duha sa akon. Anong kinahanglan niyo? Boyong, Pordo. Sir. Dagkanto kami di sir sa imo tugod. May iayo kami tadi sa imo, sir. Ano pala ina? Karon sir nga ari na si Jackie sa aton mga kamot, sir. Gusto man kami nga magkabalo sa iya, sir. Oo, matuod, sir. Mabalos kami sa pagkastigo yan sa amon, sir. Ito. Mga unggas ka mo. Ahaw sa isa ka bata. Duwagit ka mo ang mabalos. Hindi ordinaryo ang bata nga, sir. Sobrang abilidad niya sina. Oo, bala, sir. Hindi, maayo lang kami, sir. Mabalos na kami siya, sir. Hindi man sa naman pagpatyan, sir, Mga ungaskit ka mo. Sige. Pero, hindi ninyo pagpatami si Jackie. Kaya si mapatay ina. Oo, may plano ako sa bata nga ina. Ano, sir? Anong plano mo, sir? Oo, matuod, sir. Anong plano mo, sir? Hindi ko lang na ipag-isukit sa inyo. Basta, may plano ako sa Jackie ngayon na. Sige, balos ka mo. Pero, hindi niyo pagpatami. Ginapaandaman ko kamo nga duwa. Pagkatapos na, isaylo sila sa daan ka budiga. Kagusto ko, gapuson ninyo si Jackie. Kay base kon, pagkahimo pa'y nasantikang
nga pagkapalagyo. Ko, kinalan magapos niyong bata ngay na. Dapat hindi siya masaligan, may abilidad siya. O, iupod sila nga tatlo, si isa ka budiga. Kitsindi ka mo nga duwa, Poldo Boyong. Kitsindi ko, sir. Hindi man ko, sir. Salamat, sir. Tiyan mo na kami, sir. Oo, ito, maglalakat na kamo mga ungas. Panglutahangon, ta kamo karon. Lakat na kamo to. Oo, sir. Ay, Boyong, yung mga bata payaw ng duwa nga ina. Wala sangka, mga buot. Pero gusto ko ako mismo maka-observe sang abilidad sang Jackie nga ina sa pag-abot sang akon kaadlawan. Diri ko mapamatudan kung abilidaran ginba ng bata nga ina. Kulang ako sa pagpati sa ilang nga ginasugid nga mayo sa mag-away. Diri ko mabalaan kung maayo gid man sa tuod mag-away. Hatagan ko sang kasadyahan ang hideout nga ini sa pag-abot sang akon birthday. Aduh, Jack. Ati, maano kita sinigatas lo, Jack? Ate, mapahimuyo lang tanay, lo eh. Grabe ka mo, Jack ba? Amo na ning sitwasyon ta subong. Nagkakadlaw-kadlaw kapadaya. Alangan man mahibi ko, lo. Alangan man maligid-ligid ko din nga magpakiloy sa ilang nga buhian ko din nila. Kung din naman ginangas, tangatong nga signos ba? Wala ta sang mahimo, lo. Kundi tanggapin. Tanggapin? Tagalog man ko ba? Ay, abot siya mo, Jackie. Ay, nanasadyahan ka pa mo yan, Dok. Kalma lang mo na, Chay. Hindi tayo pagpabayaan ni Lord, Buligan na kita ya, Chay. Lo? Sige. Abring at pertahan ngayon. Hindi. Ara na ba sila, Jack? Kalma lang ka mo, lo. Sige. Isaylo sila sa daan nga bodega. Ano? Ano? Nga isaylo na pa kami dito. Amoy ng mando ni Sir Boy Tirador. Nga isaylo ka mga tatlo. Gani, ikaw, Jack. Gapuson ka namon. Ano? Nga kinanglan gid nga kapuson nyo ka. Hindi ko yan malagyaw, ya. Amoy ng mando ni Sir Boy Tirador, Jack. Gani wala kami sang mahimo. Kaya kung magpamato ka, ipapatay niya ang duha katigulang nga ina. Hindi. Sige na. Mapasugot na lang ka. Gapusan na lang ka. Basta hindi na lang paghalite si Lolo Pedro kag si Chay Lucia. Malanggali na. Sige. Gapusa si Jackie. Ninyang. Kapuson ka namon. Hindi agad mang... hindi kagin mang alang niya. Mataigin ang duhang katigulang nga ini. Mga animal ka mo. Pidong, paano na kita sini? Nagtigap ka, Pidong. Gutom ka na, Pid. Sa mo na sitwasyon, Lucia, na wala na ko kabatyag sa gutom. Hindi ka mo magkabalaka. Pakaunon ko ka mo karon. Kaya mo nang hambal ni Sir Boy Tirador, hindi ka mo pagpabayaan. Bahaw na mga espesyal ka mo nga mga bisita ba?
Gani Jack, ipreparar ang lawas mo. Ano? Kagaluhon ni si Jackie? Ay, masaksihan mo na karon, lo. Ano? Anong imo nyo sa akon? Secret! Mga animal ka mo? Sige na. Isailo na sila sa Daria Bodega. Oo, yes. Grabe ba? Kaya bukdi. Oh, matod. Grabe ba? Diri man ta nila ginbutang sa daang nga bodega ba? Baw. Matsyag ko. Damo na dihuan mo. Ala. Ala kalain di oh. Mga animal sila. Mga animal ka mo. Isaylo kami sa tinlo nga bodega. Hindi na magsigit, Jack. Hindi na batiul sa gwa. Oh, ano kita sidi? Anong himuon tanga tatlo? Hindi. Nagbalik sila ni Puldo kag ni Buyong. Hindi. May dala sila nga paha. Anho nila ina. Ayaw ba? Anhon yung paha nga ina, Puldo? Boyong? Sige. Sulod. Buyong. Puldo. Jack. Amo na ining tiyon, Jack. Abi mo guro. Kung hindi kami makabalo sa ima. Tapos siya mo sinay kay Boy Tirador. Ano na si Jackie? Kasiguhan. Mabalos lang kami gamay. Hindi ba sana mo pagpatamaan? Ay, hindi man. Hindi na pagsakitan. Apo ko. Hey, mga sapat ka mo. Sapat ka mo sa batasan, Buyong, Puldo. Hindi na pagsakita si Jackie. Maluhay ka mo sa bata, ngayon na. Preparado ka na, Jack? Kung ano mang imuno sa akon, bahala na ka mo da. Tsaka, agay, kasakit sang tila kong gimpaha mo, agay. Di ba ka, Buyog? Hay, si Puldo to yung nagpaha siya. Ako ya wala pa. Ako naman niya. Agay. Kasakit. Tama na, kasakit ka na, agay. Wala naman siya kaluhay si bata. Animal ka ba? Tsaka, agay. Kasakit. Ano na matyagan mo, Jack, ha? Agay. Hindi ko man pati nga. Ano mo sining natabo sa ako, agay. Nagaragoy ka? Ari pa ginoy, hup! Agay. Tama na, Puldo. Agay. Puldo, maluoy ka man kay Jackie. Tama na ina. Maluoy man. Siya, naluoy sa magkastigo sa amon na. Agay. Hindi. Jackie, hindi. Nalipungan si Jackie. Animal ka, buyan. Hindi, basi napatay na si Jackie. Patay man. Nalipungan lang ina sa kasakit. Abi ko kung magwantay ang kasakit sang pagpahana mo sa iya. Timan, pero nalipay na kami. Kinakabalos na kami kay Jackie. Sige, Puldo, biyaan ta sila dire. Boyong ta. Jackie! Ano? Sibay. Kung makabuhay lang ako dire,
pamatyon ko kabutanan. Jack. Hindi, nalipungan din si Jackie. Jackie! Kamusta ang pahimo ko sa inyo? Nga duwa. Nasaylo niyo na pala sa daan nga budigan 3 kabihag. Boyong, Puldo. Ato na, sir. Oo, matuod, sir. Te, ginano ninyo si Jackie. Ate ano pa, sir? Ato ga lungay ng liyog. Agad! Agay. Sakit ng dughan kong isumbang mo, sir, na. Hindi pala nagpaandam na ako sa inyo nga hindi niyo pagpatamaan si Jackie. Kibasi kung mapatay. Sir, nagbalos lang kami, sir. Utro ka man. Mga itong bisaro. Kakusog sang sumbong mo, sir. Mas maayos siguro. Pangtiroon ko na lang kamo. Hindi, sir. Wala na patay si Jackie, sir. Nalipungan lang ini. Mato, sir. Hindi kami pagtiro, sir. Maluoy ka ba, sir? Madulaan ka isang masaligan mga tinao, sir. Animal ka. Andaman niyo kung hindi na makabuktaw si Jackie. Andaman niyo, kid. Malaptag yung utok ninyo sa salog. Magalin na kamo sa atubang ko. Magalin na kamo. Sir. Tinapunan. Sandian ko man. Agay. Ay, salamat. Ay, mayo kinaumpawan ka na, Jack. Sandian ko man. Ay. Lo, agay. Kasakit ba? Kasakit sa kalawasan ko ba? Agay, Ginpataman ka ginila sa paha, Jack. Pagkawala sa kaluoy. Abe ba? Bago pa lang gina na tabo sa akon, lo. Sa tanan-tanan ko nga mga kontra, lo. Wala gin sila kabalo sa akon. Subong pa lang gina na tabo. Agay, Grabe man sila nga duwa magpaha sa akon ba? Agay, kasakit ba? Grabe labhag mo, Jack, ko. Agay. Kinahanglan nga makapalagyo gid kita diri Lolo Pidong. Kag Chilo siya. Andaman gid nila sakon. Manabat gid sila sinisakon. Ang pamangkot ka ni Jack. Paano tadi makaluwas? Kay tatlo kita nagapos dire. Dahil lang bala. Kapkapon ko ng bulsa ko nari pa ding cellphone. Abang maayo rin pa rin cellphone sa bulsa ko. May cellphone ka, Jack? Ola. Ang cellphone ngayon, ginbilin ito pala sa mga tinawon ni Boy Tirador. Basta subong may pagkikipanawag sa ako si Tito Lorenzo Panganiba, no? Natultulan na nilang head out mo. Pero sa subong may pagkikipanawag sa akon man. Basi siya lang makabulig sa aton. Nga maluwas kita diri nga 3. Agay. Jack. Sige na, Jack. Hindi kita magdula sa paglaom. Makaluwas kita dili. Hindi ko kapatid, lo. Hindi ko kapatid sinimo.
Naglibugid ang ulo ko nga nakahibalo sila sa pag-abot ko. Isa lang din panagupdok ko, Jack. Gagamit sila sa gadget. Gadget? Ano nga gadget naman? Hambal nila CCTV. Oo. Napiho ko, maginagin butay nila din sa palibot sa hideout. Kaya mamonitor nila na ang sagwa sa hideout kaya di kung may CCTV sa sulod. Mo siguro nga naka-alarma sila sa pag-abot mo. Pamutangan nila sa CCTV. Ang hideout ngayon hindi buwestirador. Amo na nga mahapos kanila nga nadakpan, Jack. Aba? Amo ginatudayan lo? Wala na siyang duha-duha, Jack. CCTV ang ginagamit nila. Agad nga madakpan kaliwat. Kag, hari na. Mahapos ka na nila nga gindako paagi sa lambat. Nagagamit sila sa CCTV. Anong mahimo ta sinay? Gasalig man ko mo. Gasalig ko ya. Abi ko, hindi sila makabatsag sa pag-abot ko. Nagsala gid ang pamisaron ko. Ate, wala na ko sang may mahimo. Kaya natabo na yan eh. Agay ah. Ay, mag-iho lang ko, Jotay, ka sakit ang labhag ko nga sa pahalo. Agay. Sige lang, Jack. Badula ba lagi na? Pangabyan, sundan ninyo sa pagpamati ang makahalawat-hawat nga bahin sang aton drama. Jackie, ang Batang Karatibo. Kinsulat kag sa idalom sang direksyon ni Peter Gabrina. Audio Vision Editor, Romel P. Pineda. Kag ginadulong sa inyo sa NYGC Naisyaga Channel Line Drama kag 106.9 ASFM The Community Radio. YouTube na, radyo pa.